Be say make una leave this girl, make una leave this lady, make una leave Regina Daniel alone. Make she enjoy her marriage. Yes, make she enjoy her husband. I like the decisions she take. Any young man wey no wan make money, any young man wey no wan make money, na him go dey marry the old old women. Na dem go dey marry old women. All the young young guys wey no wan make money, wey no wan hustle, wey no wan put their heads down, make success, na dem go dey marry the old women dem. So na dem go dey marry the old women. Only those old old people na him remain for them. And you, you say you be young lady, fresh lady. Yeah, go for the old men o, wey don make money. As I see, you see say they get private jets, they get luxurious cars, they build good homes, good houses, fine fine big big houses. They get billions in their accounts. Yeah, go marry such people because nobody like poverty. So Regina Daniel, I encourage your decision to get married to the older man, provided there is money. Despite the fact that he married, you know, plenty wives before you. Yeah, you are 22, 23. Yeah, I don't care. Any age wey the man don reach, you go marry am. Enjoy your marriage. Enjoy your marriage. As far say there is money, enjoy your marriage. Drive those cars, travel around the world, enjoy yourself. Don't mind anything anybody is saying. Who love poverty before? Nobody love poverty. And you, Oga Nwoko, abi Nwoke, I don't know. Enjoy your marriage. I love the decision. No matter your age, you come carry iron, fresh blood, dey flex, dey enjoy yourself. Is good, my dear. Very, very important. Who no like am, make him go make money. As a young boy, you say you wan marry beautiful woman, go make money. Yeah, go make money. If you no make money, na old woman na you go marry. I don tell you now, from now on. I don stamp am. Bam! From now on, na old woman na una go dey marry. Una wey no wan make money, young young boys dem. Yes, na old women, the one wey don grow reach your grandmother age, na you go marry. Nonsense. Nonsense. So, Regina Daniel, enjoy your husband, enjoy your family. Yes. Anybody saying that you are not supposed to enjoy it, make the person carry him head, go knack for wall. Then go hawk transformer. Then go hawk, no, face your marriage, enjoy yourself. Yeah. And extend this, you know, message to your husband. Tell am say, I talk say, make him dey enjoy you well. That fresh blood, make him dey enjoy well. He get eyes, he get taste. No people wey say you wake up, you no fit make money, you no fit fight for money. You are just living your life. Okada rider, you this one, that you are. You go marry old women. Period.